Advogadu privadu la aseita alegasaun Ministériu Públiku ne'ebé mak husu tribunál atu aplika medida kausaun ho dolar 3000 ba arguidu na'in 14, tanba tenke haree mós ba sira-nia kapasidade ekonomia. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, halo identifikasaun ba sidadaun Indonézia no Xina. No tribunál deside hodi kontinua ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian. Nune'e iha alegasaun, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór João Marques husu tribunál atu aplika medida proibisaun audiénsia no medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu na'in rua ho inisiál JM no RM, no medida kausaun ho osan dolar 3000 ba kada arguidu. Enkuantu parte defeza la aseita ho alegasaun Ministériu Públiku nian, tanba osan 3000 ne'e valór boot liu, nune'e nia husu tribunál atu redús tiha medida kausaun, tanba haree mós ba arguidu sira-nia kapasidade ekonomia. Enkuantu ba medida proibisaun audiénsia no medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu na'in rua ne'e, parte defeza konkorda, nune'e prosesu investigasaun ba iha futuru bele di'ak hodi prodús akuzasaun. Portantu, arguidu na'in 14 husi área Kampung Baru ne'e lori ba iha tribunál, bazeia ba NUC 02475. No Ministériu Públiku halo promosaun ba arguidu sira-ne'e ho krime haat, krime jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, purla informátika, no krime brankeamentu kapitais, tanba deskonfia komete kazu ilegál, scam call center. Antes ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, hamutuk ho Diresaun Servisu Informasaun Polísia iha Polísia Nasionál Timor-Leste, detein sidadaun estranjeiru na'in 14 ne'e ho flagrante delitu ba alegasaun prátika scamming online iha área Kampung Baru, Munisípiu Dili. Prosesu primeiru interrogatóriu ba arguidu na'in 14 ne'e prezide husi juís turnu Masculino dos Santos Oliveira, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór João Marques, no arguidu sira hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Octávio Cardoso. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.